Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Feliz mainta, awe riba un djaweps yena ku awa. Nos ta kuminsá e dia di awe, dia diesshete di novèmber binti binti. Kon a pasa nochi? Kon a drumi dushi no? Un a drumi manera un baby. Bo sa manera ora nan ta duna bo slapel ku bo no sa mes kiko ta pasa rònt di bo. Asina dushi m'a drumi ayer anochi. I mi ta spera ku abo tambe tabata tin un dushi soño. Pa bo por a lanta awe ku hopi energia i hopi bendishon ku Dios ta manda pa nos ya pa un par di siman kaba ku naturalesa ta disfrutá kompletamente di dje i ta duna nos paisahenan, imágennan hopi diferente i úniko. Mi bisa bo pa bo papia. Pues pa asina nos por disfrutá serka di kas aki tambe di Imágennan ku kisas simplemente nos tin ku bai otro kaminda pa nos por eksperensiá nan. Un felis mainta na abo ku ta sigui nos for di Boneiru, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Sint Maarten, Merka òf kualke otro parti di mundu atraves dje página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Un felis mainta na tur esan tambe live ku nos via di Facebook. Great ku bo t'ei awe trobe pa kompartí ku nos. Nos ta yama bo danki pa sigui nos tambe via nos página di Instagram ku ta Awe Bonaire. I si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, gustosamente nos ta risibí esaki atraves di awebonaire at gmail dot com. Bon, nos ta riba diesshete di novèmber ku tiki tiki esaki nos ta yama luna diesun tambe. Ayo preparando ya kaba bo ta kuminsá mira diferente kaminda ku Sint tambe ta hasi su yegada por ta no di e forma majestroso, grandi, ofisial manera nos a kustumá e último añanan, pero e aña aki di un forma diferente Sinterklaas i su pichesnan tambe ta ei huntu ku nos, pero loke sigur ta dominá ya kaba for e kuminsamentu di òktober kaba bo por bisa Ta e sintimentu di Pasku e dianan di fiesta kon ta aserká e fin di aña binti binti aki. Segun nos ta drenta mas den e dianan, nos ta mira ku esaki tambe ta biba i a kaba tin hende ta kuminsá pensa kiko nan ta bai bisti pa e dianan di fiesta, kon nan ta bai prepará drecha kas i hasi e ambiente na kas tòg unu gezellig. No, diferente pero gezellig. Nos tin pa duna bo nos pronóstiko di kasonan di Covid òf pronóstiko zeg nee, nos update di kasonan di Covid pa Boneiru te ku fecha di ayera djaluna diesseis di novèmber. E sifranan ofisial ta indiká ku nos tin tres kaso aktivo ainda pa rakinan di Covid diesnuebe. Ku ta duna nos un total di 2532 tèst ku a wòrdu hasí, di kual 2394 A sali negativo, 138 kaso ta positivo, 132 persona a rekuperá, tin 24 persona den karantena i danki Dios sigur nos ta gradisido p'esei ku no tin yun persona hospitalisá te na e momentunan aki relashoná ku Covid 19. Papiando di Covid 19 nos ta informa tambe cu awe ta bay tin un drive thru na Rincon. Pues si bo tin keho leve manera un tiki cayente di curpa, nistermento, cuminsamento di tosamento of un kishikishi desagradabel den garganta, e ora bo por traha un cita pa test na e Covid drive thru na Rincon cu ta awe djamars 17 di november e ta cuminsa Dies or di mehinta te ku mitar di diesdos di mehinta. Pa traha un sita, bo por yama e number di telefòn sero ocho shen, sero ocho shen pa asina henter e área di Rincon, si tin persona ku ta sinti nan mes ku e síntomanan ya ku mi a kaba di menshoná aki, kòrda tuma kontakto ku e number di telefòn sero ocho shen, sero ocho shen pa asina bo por asistí na e drive-thru na Rincon pa nos tin mas kontròl i tambe mas bista. amplio di kon e situashon di Covid 19 ta na Boneiru. Ayera mi hinta nan a duna mi komo primisia pero e kos a bai anto mi a lubida di bisa esaki pero awe si pasobra mi ta kere e notisia di ku tin un vakuna ku tin 94.5% efektividat sigur ta unu alentador pa paisnan grandi òf paisnan kaminda e situashon di Covid 19 ainda no ta kompletamente bou di kontròl. E kompania Biotechnology a krea un vakuna ku yama Moderna i esaki tin 94.5% efektividat. I mi ta kere manera nos tur sa na kuminsamentu, Bill Gates tambe ta bezig ta inventá òf krea un vakuna i el a bisa ku por ta ta te otro aña Mart nos ta bai kuminsá e vakunanan ku por tin un efektividat di entre 30 pa 40%, pero ya kaba pa novèmber di 2020 nos tin unu ku tin 94.5% di efektividat. Dus e ta duna e speransa ku aki un par di tempu nos por wak bèk riba Covid 19, e pandemia aki, i e tambe lo ta un rekuerdo mas den nos historia di humanidat. Bon, esei ta duna nos e momento pa nos drenta den nos tópiko di dia. Awe nos ta bai kòmbersá riba awa, spesífikamente e tópiko ta Kangen Water, asina fásil e ta. Pero awa ta ta hopi importante. Semper nos ta tende tur hende bisa ku bo tin ku bebe por lo ménos dos liter di awa pa dia. Dikon e ta asina importante? Pero no ta djis awa ta e kos, no? Si nos wak naturalesa ora aki ku nos tin un par di siman ta risibí awaseru ku frekuensia, nos ta mira kon naturalesa ta reakshoná. I ayera mi a wak telenotisia i mi a mira imágennan, aba wak e ere? Sí, no. Pero anyway, mi a wak imágennan den e parke di Christoffel na Kòrsou, impreshonante kon riu den e parke, un waterval i esaki ta pasobra asina tantu awa a kai i e parke a bira un atrakshon ku normalmente lo bo tin ku bai otro partinan di mundu pa bo por mira i awor aki ta tumando lugá na Kòrsou mes. Tresiendo na Boneiru nos ta mira ku e awa ta tur loke ta rondoná nos ta bèrdè i manera nos por a skucha siman pasá serka Boy Antoine ku asta e paranan ta pone webu dos bia pa aña pasobra nan ta mira ku ya tin sufisiente kuminda dus nan kurpa ta ta indiká nan ku nos por reprodusí mas tantu. Dus si naturalesa ta reakshoná asina riba awa kon importante ta pa nos bebe awa i ki importansia awa tin den nos bida. Ban chèk e video. Water forms as the most essential liquid on earth. It is made up of tiny units called molecules, which are combination of smaller units called atoms. Water consists of two hydrogen atoms and one atom of oxygen, which gives it the scientific name H2O. There are three physical states of water liquid, solid, and gas. Do you know some of the fresh resources of water? Some of the fresh resources of water are excavated dams, ponds, glaciers, rivers, lakes, and underground water. But do you know why water is important? To know why water is so important, let's go back to what our ancestors said. In round about 6th century BC, Greek philosopher Thales said, Water is the divine source of all living beings. We all need water to sustain our lives. Humans, plants, and animals all need water for various purposes. Let's now discuss the various uses of water. Humans use water for drinking, bathing, cooking, cleaning, and washing. Water is also an important source of irrigation of crops in agriculture. Plants use water to make their own food through the process of photosynthesis. Various aquatic animals like fish, blue whales, seahorse, etc. need water to live. Do you know that water is also used for generating electricity? Yes, water is an important source of generating electricity using hydropower technology. Some interesting facts on water. 75% of the Earth's surface is covered with water. Around 60 to 70% of the human body is made up of water. Water is an essential source of livelihood. Therefore, we must use it efficiently. We should never waste water. Bon, pa nos por mira kon importante awa ta den nos bida i kon importante nos ta pa awa. Pues esei djis keda mas akirá den nos sekshon di entrevista, nos ta bai kòmbersá kon nos por yuda nos nos kurpa ku awa i laga awa ta alimento pa nos kurpa. Nos rekomendashon di awe ta Bottle Life. Laga nos ban chèk'e. Je mehr ich nachgedacht habe, was ist eigentlich der einzige wichtigste Faktor, bin ich ganz klar aufs Wasser gekommen. Pure Life brand, one of the top brands Nestle has. We're looking to take that asset and expand it to more geography, more parts of the world. We think the growth will in fact continue. Part of the success of uh, Pure Life is Nestle's marketing. I mean, I've seen it happen before my eyes. Here's a market where there's nobody drinking bottled water. If we go in and do this, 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 all of a sudden we have 10 million consumers. How's that? It's brilliant. They're after profit. They're predators, water hunters looking for the last pure water in the world. For one tanker load, Nestle pays $10. Once bottled, the same water costs $50,000. They've made tons of money. What's legal and what's ethical and moral are two different things. And at some point, this resource will run out. I refuse to buy anything that's made by Nestle's. If I have to go hungry, I will. Pues esei ta Bottom Life, Bottled Life. Dus nos ta recomenda bo wak e y mi ke informa bo tambe cu 40% dje botri awanan cu nos ta cumpra ta awa di kranchi. Si, di caminda nan ta bin, nan ta yena gewoon nan awa di kranchi den dje anto nos ta muri pa nos cumpra cierto boternan di awa. Pues tene bon cuenta cu esaki. Bon, nos ta bai pa nos duna bo un par di notisia chikitu ku tambe ta importante pa nos tur ta na altura di dje. Manera nos sa, paisnan den Reino Hulandes, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tabata den kombersashon ku Hulanda pa asina por a yega na un areglo pa por a yuda nan den nan situashon finansiero ku nan tin relashoná ku e pandemia di Covid diesnuebe. Pues esaki a logra, Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes a logra un akuerdo ku Hulanda pa pais Aruba i na su yegada esaki a sosodé. Tur kolega ku ta traha akinan, hopi hopi danki. Poko bia den mi bida mi no tin palabra. En todo kaso, e ta un un resibimento hopi bunita, emoshonal. Nos a pasa den momentonan hopi hopi duro. Nos no a kere ku nos no a make it, nos ta hopi honesto. Klaro ku no ta papia di tur e kosnan i tur ora, pasobra bo no por demotivá hende, pero ta ta hopi hopi difísil. E desishonnan ku nos a tuma no tabata fásil, mi a sa, nos a papia di dje. Sierto momento bo ta ku un kurason será ta bai hasi algu, anto bo no sa kiko tur e konsekuensianan ta. Pero loke sí mi sa ta ku nos a hasi tur lo posibel. No tabata tin otro opshon i tur loke nos a hasi a kontribuí ku loke nos tin awor riba mesa ta un bon opshon. Nos por biba kuné. Di manera ku a pensa i koleganan sa, si nos hasi mané pa abla di nos hóbennan, nos hasi drechi, nada ta supos di bai malu. Si nos sigui goberná manera nos a bin ta hasié, a tuma e bon desishonnan, teniendo kuenta ku ku gobernashon responsabel, nos no mester tin miedu di dje. Mi ta kere ku ta un un paso grandi, laga nos no lubidá ku loke Covid a hasi ku Aruba ta ta hopi hopi grandi, ta ainda hopi grandi, konsekuensianan ta devastador, sinseramente, nos ta purba di sigui pero nan ta devastador, pero awor aki nada nos tin e empuhe aki pa nos sigui bai padilanti, krea oportunidat, rekonstruí nos pais i p'esei nos mester i bosonan, pasobra bosonan a bin kinen ku nos pa yuda nos, yuda kada un di e ministernan i nos mester di esei, bo dedikashon, bo lealtat i pa nos hasi kosnan korekto. Masha masha danki, mi no a verwacht esaki, por lo haya sentá despues. Ta sigur great pa mira e unidad den gobernantenan di Aruba pa asina nan inishi den un direccion y ban tra pa Aruba por sali ariba y ta victorioso den e situacion aki. Papiando di victoria y papiando den avansa y bay dilanti den weekend tras di lomba Jeff a haci algo cu e gusta haci masha hopi mes cu ta cana den mondi anto el a bay cana cu e grupo di Chantiwawa anto nos tin un compilacion di loke nan kela experiencia. Ta grele anto den cierto pais anto pero por ehempel tin hende tambe por ehempel di Naveres mi comprende ta ta scherfe corte traha salada mix den traha salada con precies mi sa pero e ta posible tambe. Si e tuna? E tuna si lo kita di mes e tur e sumpiña nan na dje. Ok. Ta bon pa baha peso. Ta bon pa hende nan ku tin colesterol. E tin su uso p'e. Ok. Ami no come ainda, pero e ta parce di ta un berdura basta basta salú pa come. Pero bo tin mele berdura tambe yori? Si, ok. Keisho nan. Asina ki nos ta mira ku hasta tuna ta un berdura, kos ku nos no ta sa. Lo mi sigui raportá mas ku boso aki rato. Komo de esaki ta pali Boneiru, e ta produsí un fruta manera un apel kòrá. E tambe ta mira palu kiko kiko baster? Palu baster? Palu di kuyaba di paster. Òf kenepa spiritu tambe nan ta mira na Kòrsou. Dikon nan ta mira pali Boneiru? Pasobra tur kaminda na Boneiru bo ta hel. E ta un palu ku e fruta ta sumamente venenoso, pero lora si por come e no ta venenoso pa lora. Lo mi sigui informa bo sa mas aki rato. Esaki ta esaki ta oliva no? Oliva? Si anto pakia ta bon? E parse un mistletoe. Okay. Oliba. Ta un kadushi ku a kai. Bo mira bon e palonan ki ora e seka asina ki nan ta usa el pa flambeu. Tambe pa dia di San Juan ku San Pedro pa bula kandela. Tambe pa traha fli. Oh, danki si. Asina ki kadushi ku a kai. Si bo tambe ke partisipá den e trialsnan di Chantiwawa, bo por bira friend ku nan riba Facebook i asina bo ta keda al tanto ki dia i ki momento nan tin e kaminatanan aki pa bo tambe por join. Ne m'a bisa next time ku nan no tin un hopi largu lo mi bai join pasobra sigur e ta mustra hopi interesante i mi ta bai wak un tuna pa mi wak ta kon e kos ei ta smak den salada. Nos ta bai wak si nos ta bai kompartié huntu. Bon, nos tin nos pronóstiko di tempu tambe pa duna bo pa awe, djamars diesshete di novèmber te ku mañan djarason diesocho di novèmber, bálido pa Boneiru, danki na KNMI-DC. Nos tempu ta bisa ku e ta parsialmente te hopi nublá i lo tin algun awaseru, posiblemente ku mal tempu. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 31 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 25 grado Celsius. E bientu ta supla oos i ta predominantemente moderá. Durante di awaseru tin chèns pa ráfaga te aproksimadamente 60 kilometer pa ora i bientu por bin ademas di direkshon variabel. E altura di ola ta entre un meter pa un meter i mei i e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Pues, nos mal tempu awaseru ta bai sigui kai e dianan nos dilanti aki. Tene kuenta ku esei. Nos ta bai pa un pausa, ora nos bini bèk nos ta bai kòmbersá ku personanan di Karanwater. Nos ta bèk un bes. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promoshonnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos ta bek den bo programa di awe riba e djamars aki djeshete di november i nos ta ban kombersá ku Geneviève Getrouw, mi ta spera ku mi a bisa nòmber bon, ku ta un distribuidor independiente di Enagic i ku ta para pa Kangan Water. Si bon sa, no wari. Geneviève ta bai siña nos mas di dje. Geneviève, un felis meinta i bon bini den awe. Felis meinta, danki p'e invitashon, mi ta hopi kontentu ku mi ta akinan awe. Great. Geneviève, nos a kuminsá hopi bia ku nos invitadonan pa nan konta kòrtik asina, ken ta Geneviève? Ami? Great, a tami aki. Ami, a tami aki. Mi ta Geneviève Getrouw, mi ta independent distributor di Enagic. Enagic ta e kompania ku ta traha e mashinnan pa e kangen water. Ya, biba na Boneiru. Ja, nog net geen pensionado, pero mi dey. Op weg naar, op weg naar, juist, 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 juist. Awor, meskos ku ami, hopi di e personanan ku ta puntrando, kiko ta kangan water? Oké, wat, water nos tur ta komprondé, awa, pero e kangan, wat slaat daarop? Kangan ta un palabra hapones, anto e ta nifiká bèk na e orígen. Ya. Anto e kangan water ta mashinnan, dus awa produsí dor di e mashinnan di di Enagic, anto nan ta pasa den sierto sistema di elektrolise, anto esei ta e kangan water ku nos ta haña. Oké, dus e ora ei e awa ku nos tin awor aki no ta un bon awa? Tin testnan ku a wòrdu hasí kaminda ku bo por mira ku e awa tin sierto kímikonan den dje. Bo ta haña diferensia den awa, bo ta haña befòrbèlt awa di bòter, e awanan di bòter ta hopi zür, despues di tèst bo ta mira eseinan. Anto Enagic, e kompania, a kuminsá di find out unda na mundu tin hendenan ku ta hopi saludabel. Anto dor dje esei nan a kai ariba ku ta e awa ku hendenan tabata usa, ku nan ta bebe, ta hasi nan hopi saludabel. Anto e awa ei tin sierto propiedatnan den dje e ora ei, ku ta por ehèmpel nan ta antioksidante, nan ta alkalino i nan ta microclustered. Anto e ora e kompania Enagic a kuminsá produsí mashin ku por produsí e awa mes un kos ku e awa ku ta haña den naturalesa. Ok. Anto no ta importá e awa kaminda bo ta, na e momento ku e pasa dor di e mashinnan aki, e ta saka Kangen water. Korekto. E ta saka kangen water. E tin ku pasa dor di un kangen mashin si. Ok. Paso tin diferente tipo di di aparatonan ku tambe ta ionisá keseinan pero nan no ta kangen mashin. Nan mester ta di e e kompania aki enton eri nos ta papia di kangen water. Pero eri kita diferensha entre kangen water ku e awanan ku ta ionisá? Nan no ta e mesun kos? Tin diferensia den mashin. Ok. Tin diferensia di mashin. E mashinnan di Enagic, dus e e kange mashinnan, nan plachinan, nan filternan ta di un material masha masha kon bo ta bisa, masha valioso mes. Bijvoorbeeld platinum ku titanium nan ta usa. Ta kosnan ku nan ta usa tambe ora bo ta operá bijvoorbeeld, nan ta hinka un un plachi den bo den bo wesonan keseinan. Dus Ta algo hopi di balor nan ta. Anto e plachi nei ta electrolyse proces e awa ta pasa via dje plachi nei i filtra i ionisa e awa e ori. Ok. Un tiki ba konta nos kaba Geneviève e origen nan a bai wak na unda e hendenan ta mas salú na mundu i e motibu awa. Esei tabata e origen di e kana water ku nos konosé awor aki? Esei tabata e origen. Nan a bai wak bek, anto nan ta ripará na bijvoorbeeld Mexico, Lourdes, diferente di e lugánan ei, e hendenan ta biba hopi aña. Anto nan ta keda salú, ègt bon saludabel nan ta keda. Anto ora nan bai find out kiko e hendenan ta hasi speshal, spesífikamente, anto nan ta kai ariba ku e hendenan ta bebe awa di un bron, awa di naturalesa. Anto e e efektonan dje awa ei tabata. Alkalino, nan tabata antioksidante i microclustered. Anto dor djesei e ora e kompania Enagic a bai produsí un un mashin ku por produsí e mes un tipo di awa. Anto esei ta e awa ku nos ta hañando dus ku nos ta yama e kangen water ku men e tin e mes un Un balornan den dje ku e awanan di e bronnan, por ehèmpel Lourdes, mi ta kere bo mester sa di Lourdes ta konosí ku hendenan ta bai einan, nan ta baña, nan ta bebe awa, nan ta kura. Wèl e mesun idea e Kangen Water aki ta. Fo'i ki tempu kaba Enagic ta eksistí? Enagic ta eksistí basta aña kaba, nan a kuminsá en prinsipio na na diesnuebe 74 na yüni. Nan a kuminsá traha aparatonan di ionisá i filtra awa bou di nòmber di Sony. Pero despues na diesnuebe 87 nan a kambia anto Enagic Osaka, Okinawa, a haña un premio pasobra e aparatonan di Kangen ta ta aparatonan médiko tambe. Nan a wòrdu médikamente nan a wòrdu rekonosé i nan a haña nan nan sertifikado p'esei tambe. Pues nan no ta simplemente un bon aparato di calidad, pero nan a haña manera un keurmerk medico tambe. Corecto. No esey so, nos por bay mas aleu cu Enagic Merca ta e unico compania na mundo cu a haña e Gold Medal Seal pa for di Water Association. Wow. Ya, dus nos ta papia di un. Di kico ta bo ta papiando aki nan. Corecto. Nos ta papia di un compania worldwide known, nan ta nan ta conoci. Anto foi di ki tempu nos tin Kanaan Water na Boneiru? Na Boneiru mi ta kalkulá mas o ménos un sinku añ. Pero bo por bisa for di tres aña sigur el a bira hopi mas mas konosí na Boneiru i tin regularmente tin presentashonnan di awa di diferente distributorsnan. Dus Bo por bisa ongeveer un tres aña e ta mas konosí na Boneiru. Awor, Geneviève a bisa e ta un kompania mundial. Sí. Ok, nos a puntra kuantu tempu e ta na Boneiru, pero personanan ku ta wak nos den otro islanan, paisnan, tambe por yega na nan mashin di di Enagic si nan ta interesá na esaki? Sí, sigur. Ok. Sigur. Enagic ta un kompania ku ta, ya, hopi moderno i e distributornan por por presenta i representa e kompania tur kaminda i deliver e mashinnan tambe tur kaminda. Esei esei no ta problema. Ami mes komo distributor mi a yega di bende mashin ku Hulanda, mi a yega di bende mashin ku Kòrsou, mi a yega di bende mashin ku Aruba, ke men. Tur kaminda bo por bo por yega ku eseinan i bo ta haña Enagic mes tin den 38 pais rònt mundu nan tin nan ofisinanan. Dus anto e tin un manera un shop tambe ku bo por drenta òf kon e ofisina ta sita? Ya, manera un shop ku diferente mashin pará einanan ku bo ta drenta bo por bai ku bo saku bo ta yena bo awa bo ta bai atrobe tin sierto kaminda ku bo Kumpra kosnan tambe, dus esei ta diferente lugar di Enagic nan ta asina. Ok, no ta great un dia nos bai un dje Enagic office nan aki. Papiando di uso, no, si mi tene Geneviève papia e ta zona algo ku ta masha bon mes pa hende usa i komo un distribuidor independiente mi ta asumi ku bo mes tambe ta usa Kangen Water. Korekto, mi tambe ta usa. For di kuantu tempu kaba? For di aña pasá. Okay. For di aña pasá mi ta usando Kangen Water, mi a bai un presentashon i mi a kuminsá bebe awa su siguiente dia. Por sierto mi tabata un hende ku ta tin diferente kosnan médiko na e kurpa, pero ora mi a kuminsá bebe e Kangen Water mi a haña un energia. Awor, ban bèk. Kiko tabata e kosnan médiko ku Geneviève ta tin? Bon, ofisialmente mi tabata hartpashènt. Ok, tabata? Sí, mi no ta konsiderá mi mes, korekto, mi no ta konsiderá mi mes hartpashènt mas. Mi tabata bou di kontròl ègt severo di di huisarts ku di kardiolog na Boneiru mes. Anto nan ta tin kada luna mi mester a saka sanger, hasi tèst, bo sa sort di kosnan. Anto ora mi a kuminsá bebe kama water, Mi a ripara prome kos mi ta tin heartburn esei a kita un bes despues di dos dia ku mi a kuminsa bebe. Anto mi ta tin kolesterol haltu, mi ta tin trigliseride haltu, slechte nierfunctie, pero mi a kuminsa bebe e prome luna kaba ku mi mester a saka sanger atrobe pa wak kon e sanger ta, e trigliseride a desaparese. Mi no ta tin Dus el a kura kaba? El a kura kaba. Wow. Ya, asina mi sigui bai, anto na juni di aña pasá mi a stòp di usa remedinan. Mi tabata usa remedi, mi a stòp di usa nan, paso no ta tin mester mas. E awa ta ta limpia bo venanan. El a purifiká tur kos. Sí, e ta purifiká tur kos, e ta hidratá bo organa, e ta limpia bo bo aders, bo venanan den bo kurpa. Dus Cholesterol bijvoorbeeld ta opeenhoping, bo ta haña di vet ku soort di kosnan den bo aders. Dus e cholesterol tambe, ya, el a bai na dado momento. Erik, pasami un glas. Nos tin, nos tin un saku di kan water aki riba, dus laga nos ban purba ta kon e awa ta smak. Awor meskos pa hopi hende, pasami no. Pa hopi hende awendia tur hende ke sa mas aleu kon ken tur ta us'é, ok nos sa ku Geneviève ta us'é, pero tin personanan tambe deportistanan òf personanan famá ku konosé e Kangen Water i ku ta usand'e? Sigur sigur, wak seka nos na Boneiru ta awor numa bo por bisa nèt sinku aña e Kangen Water ta konosí pero mundialmente e ta konosí basta tempu kaba. Por ehèmpel, un di hendenan konosí ku ta usando Kangen Water ta J-Lo. Ok, Jennifer Lopez. Yes. Alright. Anto un mas ta president Trump. Ok. President ainda. Sí, sí, sí. Donald Trump. Aha. Ya, dus tambe ta unu. Dus Oh, tambe tin tantu forsa na pa bataya ku tur hende. E tin tantu energia. E tin tantu energia. Ok. Sí, sigur. Ok. Dus esei Interesante. nan tin Anto, konosí. anto nan eksperensianan ta mesun kos asina ku nan ta sinti nan energetiko, nan nan no tin kehonan di salú. No, pasobra e kangen water eigenlijk lokual e ta hasi e ta zòrg pa pa evitá eigenlijk malesanan, ya, ku bo no ta haña inflamashon ku sort di kosnan. Anto ya, dor ku e ta alkalino tambe e ta e ta antioksidante, e ta zòrg pa bo enbehesimentu ta bai un tiki mas op de achtergrond. Dus e ta e ta yuda den diferente sentido. Interesante, interesante. Pues awor aki ami ami ta bebiendo e awa mi tambe, anto mi ervaring ku mi por konta di mi mes, mi yunan no gusta bebe awa. Dus na momento ku nan a kuminsá bebe e kangen water, nan ta yam'é un awa speshal. Nan no ta hañ'é ta smak pisá, pues nan ta bebe pa bo manera nan ta bebe juice. Ami ta kontentu ku esei. Pero bisando esaki pa mi puntra, e awa aki ta bon pa tur hende for di baby? Te mucha, te hende grandi òf bo tin un edat ku bo por kuminsá usa Kangen Water? Ya, bo por bisa un baby eigenlijk, òf mucha chikitu, nan ta alkalino paden, nan ta nase alkalino paden. Pero awendia bo ta haña hopi trempan, nan hopi yòn nan ta kuminsá bebe limonada ku sort di kosnan ku ta bebidanan zür, ya, ku ta oksidante i ku ta bai oksida bo paden. Anto e ora bo por bisa, oke, un mucha di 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 tres, kuater aña lo mala ke bebe clean water òf bo ta kue 8.5 pasobra e e kangen water, e kangen machine ta traha e awanan riba diferente nivel tambe. Dus bo ta haña 8.5 pH, bo ta haña 9.0 i 9.5 pH. Hende grandi tambe por bebele, ya, tur hende por bebele eigenlijk. Ok, awor Great pa nos tende e beneficionan cu e awa ta bon, e ta e por hasta cura, ha? Nos ta tende ora aki. Con bo ta haci yega na un machine di Enagic? Bo mester pasa via un distributor. Ok. Mester pasa via un distributor pasobra Enagic su machinenan bo no ta haña cumpra den un pacus. Bo no ta bai un Omni. Mi por yega un electronica shop anto bisa nan mi bai un Enagic en ta bai. No, sigur ku no. Bo tin ku hasi el e via di un distributor, anto e ora bo por bestel bo machine, e ta wòrdu deliver den un temporada masha kòrtiku mes, rèkòrt, den un tres siman ei bo tin bo machine serka bo na kas kaba i e distributor ta bai yuda bo, e ta bai instalá e machine serka bo na kas, e ta guia bo, e ta yuda bo ku bo proseso ku e machine e ora. Pasobra e machine no solamente ta duna awa di bebe, pero bo tin otro tipo di awa tambe den dje. Ku bo por usa na bo kas. Por ehèmpel, bo tin e beauty water ku nos ta usa. Ya, nos ta usa esei komo un toner. Bo mester sa, hende muhé nos ta usa toner semper pa limpia kara keseinan. Dus e beauty water bo por us'é als toner pa bo kara. No tin un otro kímiko den dje tampoko, no? Nada, nada. E ta zuiver, zuiver awa ke men e no ta dañino, e no por hasi bo nada malu. Dus bo ta usa esei, bo por us'é pa pa rins bo kabei tambe kuné. Ami ta us'é hopi pa mi mi orkidianan. Esei nan gusta beauty water, ya. Apart di beauty water tambe bo ta haña bo ku awa asidiko 2.5 òf 11.5 ku ta no ta awanan pa bebe, pero awanan ku bo por usa na kas si. E 2.5 por ehèmpel ta awa ku ta mata tur bakteria. E ta desinfektá. Dus en bes di habi kranchi yena emmer di mòp bo por usa e 2.5 ei òf kon e ta bai? Bo por usa 2.5 pero mi ta usa e 2.5 mas bien pa por ehèmpel awor aki den temporada di malesanan ku tin tantu riba mundu aki mi ta us'el pa spuit mi mannan pa desinfektá. Dus mi no ta usa e E hand sanitizer. E hand sanitizer nan ku tin alkohòl kesenan den dje mi ta usando gewoon e awa di mi mashin. E 2.5 kaminda ku ta awa so mi ta basha riba mi kurpa i mi sa ku e ta desinfektá tur kos. Ok. Geneviève, tene te einan, nos ta bin bèk riba e 11.5, pero nos bin bèk despues di e pausa aki. Televidente, nos ta bin tambe ku un persona ku tambe ke konta nos di su testimonio, su eksperensia ku Kana Water. Nos ta bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bueno, nos ta continua den awe riba e djamarsa aki 17 di november y awor aki manera mi a bisa nos tin un invitado mas cu a drenta studio hunto cu nos pa asina e por bay conta nos di su mes su experiencia cu Kangan Water. Señora Melva Alberto, un feliz mainta y bon bini den awe. Danki ku mi por ta ei pa duna ya un splikashon ta hopi importante di e awa Sí. den mi bida. Juist, exacto. Ta un experiencia propio ku Melva mes tin. Kuantu tempu kaba Melva a ta usando Kangan Water? Na oktober mi a hasi un aña. Ok, dus oktober aña pasá Melva a kuminsá usa Kangan Water. Sí. Ma comprende ku Melva ta tin preshon haltu, suku. Ke men ta dos kos ku no ta bai masha bon to? No, ma mi suku, eigenlijk mi suku tabata hopi importante pasobra mi ta tin diesinku aña largu a bringa pa mi suku baha den mi sanger. Sí. Anto e no a. No a logra. No a logra, diesinku aña. Ora ku mi a bai bebe e kangerwater sin mashin, pasobra mi ta bai kada dos dia serka e meneer bai tuma un saku. Sí. Anto ora mi a kuminsá bebe, ku mi a bai polidiabetis, ku nan a hasi E tèst? E tèst di laboratorio, e zusternan a bira kontentu, Hii, Melva por fin el a baha di, eigenlijk mi suku mester ta den sanger 6.5. E tabata diesun, e tabata dies, nunka e no ta baha bai abou. Wow. Anto ora ku nan a bira hopi kontes nan ta rabia ku mi tambe. Si, si, mi ta komprondé. Ora mi a, el a baha mi a bira kontentu, ora mi kasá tambe a bira kontentu. Ora mi di, mas mi ta bebe, mas mi ta bai kuida e ora ei si, so si mi bebe awa, mi no por bebe Sprite, mi no por bebe nada di e kosnan di di gas ei, mi a gewoon Stòp ku tur. Juice, tur kos, tur kos. Anto mi preshon tambe tabata bebe remedi, e tabata hasi un dor wankel eseinan. Un dia mi a disidí ku mi ta stòp. Stòp di bebe remedi? Di preshon. Ok, pasobra ora ora Melva bebe, Melva ta sinti malu en bes di bon. Esei mi tin ku komprendé. Sí. Ok, anto ora a stòp di bebe e remedi preshon kiko a pasa yori? Mi no a sinti nada di kosnan mas. Anto di tres luna mi a bai serka mi huisdòkter. Mi a bai ku mi remedinan, anto mi a bis'é ku. Mi a disidí di stòp di bebe. Stòp pasobra mi e nan ta hasi mi malu. Ya kuantu aña largu kaba si. Anto e ora ei dòkter a manda Melva hasi un tèst na laboratorio pa pa chèk e preshon òf? Mi mes ta chèk mi preshon na kas. Ora ku mi bai mi preshon shen diesshete, sesenta, sesenta. Anto Mi a kumpra remedi preshon si ma natural. Ok. Ma te ainda mi no a. bebe niun. Dus e awa so kuantu liter di kanga water Melva ta bebe pa dia? Nos ta bebe seis, ocho glas pa dia. Ah, ok. Dus mas o menos un dos liter pa dia di kanga water. No ban dje sei ora ei Melva no ta bebe nada otro, yun juice, koffie, te? Koffie si me dal un. Ratu ratu, so mi Sí. Tin ku tin ku tene balansa. Sí, un tres horas na ki mi kasá bisa, tin koffie? Ok, nos a bai dal un koffie. Ok, anto anto Melvin no ta sinti falta di e juice, e limonada? No. Ok, tremendo. Ora ku mi bai kome un kaminda ku mi a lubida mi awa, mi bisa nan mi ke awa ma di kranchi. Ok. No awa di boter. Ere Melva no ta bebe, Melva no ta bebe awa emboteyá. No. Niun tipo, ni di e marka di mas mion. Uh-uh, mi a bebe esei, mi a sali mi tin mi jug, mi tin mi tas, Ok. mi boternan den dje, mi a sali bai ku nan. Tur kaminda. Tur kaminda. Interesante. Mi a komprondé ku na kas tambe e kanga water aki a resusitá algu? Un mata ku tabata. Un mata. Anto tur mi kasá sa mi benta e mata afó. El a bira mahos. Anto ora mi a kuminsá bai haña mi kangerwater, mi tabata basha riba dje tambe. Anto di kuantu pH Melva tabata usa? Òf ta usa? Gewoon e kangerwater. Ok. Anto diripiente a kuminsá mira e mata ta blui bèk. Masha bunita mes. Di un kos ku e kasá di benta afó pasobra ta sirbi, anto awor e mata. Mi no a Otro bia pensa Melva mester pero. a bin ku un potret pa nos ta wak, pa nan no kere ku ta wega nos ta hasiendo. Awor, banda di esei ta importante, paso mi ta kere meskos ku ami otro hende ta pensa, Melva a bai hasi tèst pa wak ku di bèrdat e suku a baha, e preshon a baha, Mi no, pa mi pa no ta sintimentu, no? No, mi a bai laboratorio, mi mester a bai hasi tèst pa mi bai polidiabetes. Juist. Anto mi a bai laboratorio, mi a hasi tèst ku tur eseinan, anto ora ku mi a bai haña e uitslag, anto e zusternan tur a bira kontento, asina mi a yega kai sinta pasobra el a. Anto awor aki na ki nivel e ta? E ta na diesun, dies, awor aki na kuantu el a bai? Seis punto, shete punto sinku. Di di un kos ku diesinku aña no kera ba boy dies. No ta kera ba. Wow. Awor aki esaki a bira remedi? Blief? Kanga water bira remedi? Si, den mi bida mi a kushiná kuné, mi a hasi tur kos kuné. Traha te, kushiná, traha kòfi, tur kos, tur kos. Esun ku a basha pafó, esei mi a labata yo kuné, basha riba e matanan tambe. Wow. Awor, na e momento ku ku Melva tuma e desishon pa bai kumpra bo mes mashin, paso bo a kuminsá bisa bo tabata bai na un mener kada dos dia tuma un saku, anto op gegeven moment bo a ripará, no, e kos aki ta traha mi mester tin mi mes kos. Kon e proseso ei a bai? Mi a bai na na òktober, na febrüari mi a buska mi mashin. Anto, ya, e mashin ta hopi, ma ta importante pa nos bida. Mi a splika manera e meneer a splika nos. Bo tin un outo di hopi sèn a kore den dje, anto bo bida no ta salú ku eseinan. Hopi kos por pasa, ma e mashin mi di yata, e mashin su preis mi di ami a bai e gewoon. I bo i bo bo por pag'é den termijnen. Anto mi a paga mi mashin den dies luna, e luna aki ta ultimo luna ku mi a paga mi mashin. No ta di bo di betao. Di mi di betao. Produccion ta fluister mi ku hasta Melva su dokter a kumpra e mashin. Si, mi a bai saka mi dokter. Pero e dokter mes tambe tin un mashin di kanga water awor? Si, dokter el a bai, anto el a bisa mi, e ta, el a bira hopi kontento ku ami a kumpr'é, pasobra mi ta. Awor si mi a bira bon bo mi ta bai seka dje mes. Ok mi a comprende dokter estimado ainda bo a tende dokter. Nos ta toma pa otro motibo bo. E ta hopi contento ku mi. Juist. E tabata hopi contento ora ku mi a bai bis'é ku mi a cumpra mi machine. Ok great. Danki Melva, mi ta kere nos tin par di pregunta djis un beki pero mi ke bin bek pasobra nos ora ta seki kaba Geneviève. Anto mi ke tòg pa e loke ku kisas e kurpa di di Melva i tur otro hende ku ta bebe kanga water aki ta eksperensiá, nos por mustr'é visualmente kiko e awa, dikon e awa kangan aki ta asina bon pa nos kurpa. Anto Geneviève tin un un muestra pa nos por hasi. Ki nos tin akinan? Nos tin akinan Sprite. Sí. Un bòter di Sprite. Nos ta bai basha un Sí, tiki. mi a tende e e sis. Ya. Nos ta basha un tiki E no ta awa, aki den. e ta Sprite. E no ta awa, e ta Sprite. Ja, e tin prik den dje. Juist. Oké, nos ta haña e ora e un bòter di spa. Nos ta basha un tiki aki nan. Esei ta awa emboteyá? Awa emboteyá ku nos a bisa awa zür. Anto nos tin aki nan kangewater 9.5. Nos ta basha un tiki aki nan. Ja. Nos ta bai wak, nos ta bai tira pH druppels den nan. E druppels nei ta hasi e likidonan bira koló. E koló gel ta zuur. Ja. Esei ta ásido. Esei ta kome tur kos den bo kurpa. Asidiko mester ta. Ora ke ta blou bai pus, anto e ora e ta un tiki mas alkalino. Ja, e ta un tiki mas alkalino. Anto esun pus ta alkalino. Korekto. Anto esei ta bon pa nos kurpa. Korekto. Ok, laga nos ban wak Sprite. Ok, Taratatan. nos bai Sprite. Tu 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 tu. Ok, e e. Hel aki. Hel, dus esaki ta unu ku ta Ásido. hopi ásido, hopi zuur. Nos ta Ok. bai wak ku spa, Aha. awa boteya. Ya. Hm. Mas o menos. No masha diferensia. Ya. Anto nos ta bai wak akinan ku Kanga water, bo ta mira e diferencia un bes. Wow. Ya. Esey bo ta wak. Awo, bo ke wak si bo ta bebe kanga water. Si, pasobra Melva di el a dici ke no ta bebe Sprite juice nada, nada mas. Dikon awo? Pasobra bo, mi ta bai mustra bo algo no spanta si. Si bo ta bebiendo Mi ta bon kanga sinta. water, anto bo ta usa djis un tiki Sprite. Un tiki Sprite. Bo ta bebe kanga water, bo ta usa un tiki Sprite. Sí, i se dere nan tiki pa nos wak. Ups, wak kiko ta pasa? Ayo, ayo pus. Anto el a bira hel. Ja, e ta hasié zuur zuur. Ta nifiká esei e ta hasi den bo kurpa tambe. Un dòpi. Un dòpi so. Imaginá bo pa bebe henter e bòter, òf pa bebe e bòter grandi. Kiko ta hasi ku bo kurpa? Awor kon mi ta hasi hasié alkalino bèk? Bo ta purba di basha. Awa. Kan gewater riba dje. Sí. Wak si bo por dreche, pero Sprite, nos por purba ke esaki. Sí. Sprite. Nos ban wak. Ho, ainda e ta hel. E ke purba, pero. Sí. E no ta logra. E no ta logra. I men, si bo bebe un glas di Sprite na modo di papia, lo bo tin ku bebe un 33 glas di kangewater pa bo neutralis'é. Anto e caba pa bo bay drenta e área alkalino. Korekto. Ok, nta mi di, no, ta un test, dus esaki ta loke e pruebanan mes ta mustra kiko e ta hasi den nos kurpa. I men nos a wak na kuminsamentu nos kurpa ta konsistí di 70% di awa i manera nos sa, mi bin bek riba e pregunta aki, dikon Melva ta skohe pa bebe awa di kranchi i no un awa boteyá ora bo bai restaurant i bo no tin bo mesun kanga water. Pasobra nos awa ta kasi mesun kos ku kanga water, e no tin hopi di e kosnan den dje, ta p'esei mi a skohe e awa di kranchi. Ok. Awo, na mi wak, Jeff, bo por kohe un un beker ku un tiki awa i kranchi? Nos ta wak no. Beker ku un tiki awa i kranchi pa nos wak. Kiko ta bai pasa ora nos basha e pH drop den dje. Geneviève, tanten Jeff ta check e awa di kranchi pa nos, Melva a bisa e e aparato ta kosta pero bo pag'é den término. Den término dies luna ta mas o ménos den ki range nos ta papia ku nos mester. Nos a ta depende di ki tipo di machine bo ke. Ok. Pasobra tin diferente tipo di machine. I kada machine tin su termino, tin su sistema ku bo por hasi el. Dus kada persona mi ta konsehá nan bai serka nan distributor, anto huntu kuné nan ta sinta wak kiko ta mas mihó pa nan. Ya, e kos mas importante ku bo ta wak e ora ei ta kuantu balor bo ta duna bo salú. Exactamente. Ya, pasobra awendia tur hende ta gasta asina hopi sèn pa nan salú, anto si bo bai kompará esei ku e mashin aki bo ta bisa esei ta nada, pasobra kòrda bon e mashin ta tin un un bida di binti aña. Ok. Binti aña largu bo por si bo trata e mashin bon, bo ta mantené bon, bo mashin ta dura bo binti aña sigur. Ya, dus. Kiko otro bo ta haña awor aki riba merkado pa bo salú ku ta sigur ta garantisá bo un 20 aña ku bo ta keda salú? Ok. Bon, laga nos ban chèk e e kranchi, e awa di kranchi mi ke men. Kiko e ta bai hasi awor na koló? Ami ami Tene ke sa kuenta ku awa di kranchi ta awa ku ta wòrdu kontrolá dor di nos gobièrnu. Anto dor dje esei e tin ku trese un sierto pH. Ya, bo ta mira esaki ta manera un blou pasobra e tin kímiko den dje pa hasiel e blou. Ya. Esei no ke men ke awa ta bon? No, pero si bo tin ku skohe, si bo ke skohe den Bot e botella. Esunnan mas mas malu, anto bo ta bisa ok mihó mi mihó mi bebe esaki. Si bo ke skohe di esunnan mas malu, mihó bo bebe esun di kranchi. Mihó bo bebe esun di kranchi, pasobra esei ta mas mihó di esunnan di bòter. Si esnan di bòter bo no sa ki dia nan a wòrdu boteyá, bo no sa ki dia nan a a manda nan Boneiru, riba dje nan ta di e Plastic? E plastic ku ta laga e plastic lèk den e awa i esei nos ta bebe. I esei ta bai trese problema ku bo hormonanan den bo kurpa. Ok. Bottom line? Yes. Nos tin e 11.5 paso tin hende ku ta wak ta kòrda mi ki seg nee bon puntra over 11.5. Kiko nos por hasi ku e awa di 11.5? E 11.5 ta awa ku ta kibra zeta. E ta kibra zeta, dus bo por us'el pa limpia E ta kibra zeta of vet? Pasobra ta dos kos diferente. No, no, no. Zeta. Vet den bo kurpa no. Ok, bo a wak? Zeta Ya ora bo bo bira kushina. kontentu kaba. Si. No, no wòri ku esei. No, Di no. mes ora bo kuminsá bebe kanka water, bo ta kuminsá baha peso. Ok. Bo ta kuminsá baha peso, bo kurpa ta toon su mes. Dus esei ta bai di mes. Ok. Ya. Dus e ta kibra zeta ku ku dus kiko ta hasi Bo sa ora? kiko no, pakiko bo ta us'el, por ehèmpel, Si, si mi a. Por ehèmpel ora, sorry. No, bisa mi nomás. Ya, ora bo ke laba bo fruta ku berduranan, bo ta haña e berduranan ta wòrdu di spuit ku un un sustansia pestisida. Si. Anto esei tin básiko den dje zeta. Ok. Anto e 11.5 bo ta Ta kita us'el esei. pa bo, ya, pa bo laba bo bo fruta ku bo berduranan pa nan ta zuiver atrobe. Ok. Por ami ta laba den mi baño kuné. Bo tegelsnan bo por wak bo mes manera ta den spil bo ta wak mi ta mop kuné tur kos a keda Dus Melva no ta glans usa glans desinfectante e tipo kosnan mas? Ya mi tin si Un tiki tiki ma ora ta mi mes ta gosa mi tegelsnan mi sali den mi kamber mira kon glans mi tegelsnan ta. Bon Melva, Geneviève masha masha danki ami ke pa boso zorg pa tur dia nos tin Un bòt, un paki di awa, Un saku. Un saku di awa kangen pa nos invitadonan sikiera pòe maske ta un un taste di kon e ta i ki benefisio e por tin. Bo sa nunka. Si abo ta wak nos anto bo ta interesá, bo ke tin bo saku òf bo ke wak bo mesun mashin, bo por tuma kontakto ku number di telefòn 670 7832, esei ta number di telefòn di Geneviève i e ta bai yuda bo, e ta bai guia bo, e ta whatsapp tambe? Ya, WhatsApp Dus bo tambe, por WhatsApp korekto. tambe, Jenny konta, e ta kontestá bo, mi ta ripití, 670 7832. Bon, asina ki no tambe nos yega na final di un otro awe interesantísimo, si awe balando ku tiki kibra di salú, pronto rekuperashon, anto chèk bo kangen water, si bo ta di fiesta, anto bo ta selebrá un momento spesial, Hopi éxito pasa dushi di dia awe. Mañan nos ta ya trobe ku nos amiga Letty. Dus nos ta warda bo ocho or di meinta pasobra ora ocho or bati ta tempu pa awe. Zorg pa semper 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 e tempu ku bo tin ta pa awe. Te mañan ku poder di Dios.